teman-teman, kembali lagi dengan saya Amaca Bumi dan ini adik saya Olia. Kami mau unboxing Tobot yang diberikan bunda kami. Ini dia. Mari kita buka. Ini dia teman-teman Tobotnya. Cantik kan? Cantik kan? Mari kita ubah teman-teman. Mudah kan teman-teman? Udah jadi teman-teman. Sekarang warna biru teman-teman. Apa? Udah. Sekarang warna oranye teman-teman. Udah sih teman-teman, cantik kan teman-teman? Udah sih teman-teman. Ini namanya Tobot Theta. Tobot Theta bagus kan teman-teman? Dan ini Tobot Beta. Nah. Dan ini Tobot Alpha teman-teman. Jangan lupa subscribe ya teman-teman, biar tak ketinggalan video kami setiap hari, oke?